Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье лап и мукьвара 11 варз алатзава Украинада кьиле физвай и махсус операция лугьузва, махсус серенжемра иштирак ийиз чи кьушунри. Къе чи студиядиз гьа дяведин, лугьун хьи, дяведин мярекатда иштиракзавай инсан атанва, ам язва хьи чи райондин Испикрин хуьряй Юсуфов МутӀалиб Разаханович. Гьелбетда, Украинада махсус серенжемар лугьузватӀани, дяведиз ухшар авайди я, чун гъавурда акьазва адан четинвилерин, ана телеф хьана хтайбурни жезва, хер алаз хтайбурни жезва. МутӀалиб стха, сад лагьайди, гьана авай кӀвалахар гьакъикъатда квевай ачухдиз лугьуз жедани? Лугьуз жеда, вучиз лугьуз жедач. Заз лагьана кӀанзава куьне гьакӀа, гьикӀ аватӀа гьакъикъатда къенин гьал? Амма абурукай за гала лугьуз жедач. Ну, жуваз акур, жува иштирак. Жуваз акур кӀвалах язва, ну, зун авазва Херсонский направлениеда, оборонада, гьеле-меле. Чун вацӀун и пата, абур вацӀун а пата авайди. Амма и вацӀ, еке вацӀ я? Днепр. Днепрди, а. Правый, левый берег ава. Оборонада чна абур а патай и патаз ахъайзавач. И абурун гила. Вот, авал ам ялда Крымдал фидайвал. А через Херсонское направление самый близкий путь туда. Ахпа чна абур ахъайзавач, чун оборонада акъвазна. Куь гьи войскаяр лугьуда ма, артиллерия. Артиллерияда авайди я? Шалида фейиди чун, чун как мобилизованныяр, Шалида контактный риск галаз приравнять авуна ракъурайди чун гьаниз. Вун гьи адак акатзава, мобилизованный яни, тахьайтӀа контрактник? Мобилизованный ма? Мобилизованных. Санлай куь гьикьван ава ина чи районра авачирдай лезгияр? Чи районда гила за захъ галаз фейибур лугьуда, Аламишедай кьве гада гала, Эминхуьряй. Вини Кьурагьай кьуд гада гала, гьа районда. Агъа Дербентский районрани авазва лезгияр. В общем, чун са лезгияр са 11-12 кас ава. Амма абур маса миллетар. Гьелбетда, ихьтин серенжемра иштиракдайла, гьар са диде-бубади, уьмуьр юлдашри, аялри вирида ихьтин гзаф фикир ийизвайди я, ма вуч, яраб гьикӀ хьана хкведатӀа, вуч жедатӀа. Гьакъикъатда четинзава, яни лап гила дяве ихьтин шей я кьван. Эхь, ман, дяве ихьтин шей я, регьят лагьана жедач. Хъсанвилер аквазва, писвилер аквазва. Яни бес кьадар парталар алани, бес кьадар чимивал жезвани, тӀуьн гузвани. Абур вири авазва, авач лагьана таб я. Вири авазва, гуманитаркаяр хквезва. ХьайтӀа вацра кьведра-пудра гуманитарный помощь хквезвайди я. АлукӀдай. Бес гьакӀан тӀуьн вичин кьушунри ана гузвач? Чи бес полевой кухня ава чаз. КӀандай шей, маса шей хьана хьуй, анал шегьердиз акъатай вахтунда къачузва жуваз. А так авазва жуван, амма чи частунин полевой кухня. Куь чкадин халкьдихъ галаз и алакъада жезвани? Гьалтзавани, рахазвани? Гьалт ийизва чун, и рахани зан, ну, чаз лугьузвайди я, не обязательно, не нужно. Гьикьван вуч лагьайтӀани, гила гахчунвай чкаяр я, дакӀанвал всё равно чахъ авазва. Яни? Эхь. КъалурзавачтӀани чпи акӀа, дакӀанвал авазва чпиз. Вун гьикьван вахт хьанани фена? 4 варз. 4 варз гила кӀвализ хтанвайди я? Мад хъфидайди я? Зун зи отпускдиз хтанва, заз просто са куьлуь-шуьлуь заз отпуск гана. Я мобилизованныйдиз не положен отпуск, только после 6 месяцев. 15 югъ, как вири контрактникриз хьиз гана. Чаз малум тирвал, 1400 километрдин мензилда аваз чун гьабур, чи спарар яни, ма граница хьиз ава, гьа вацӀ за чиз, чӀехи пай, а пата са гьабур, и пата чибур, яни. Квехъ галаз алакъа маса войскайрихъ галаз чи адан кьушунрин авазвайди яни? Чалай гзаф яргъа авайбур я. Гила авайвал лагьайтӀа, сифте пехота акъвазна, ахпа миномётный батальон, танковый, ахпа чун акъвазнавайди. И чи арадани гзаф разница авайди. И сакӀани чучал, ван хьайитӀани, гьардаз вичин дальность. Михьивал авач махти. Гьалтдайвал авай туш. И инсанри лугьузвай гафар абур гьахъ туш яни? Фейковый абур материалар акъатзава гзаф, и интернетриз, ютубриз, махти, соцсетриз. Гьана лугьузва хьи, бес, куьчеда куьчедилай кьаз тухузва, ахпа гьазур туширбур я, гишила ава, мекьила ава, гьакъикъатда туш яни? Ва ахьтин крар абур вири дуьзбур туш. Вучиз лагьайтӀа чун тухвана гьаниз, авай гаф лагьана хьуй, чаз учебка хьайи туш. Чун сразу гадрайтӀа фронтдиз. Ну, на къуллугъ авунвай тир кьван, туш яни? За къуллугъ авунвай тир 2004 лагьай йисуз, хтай кас я зун. Ахпа гила заз гила яракь вуч я, ам я вири чизва, ну, Аллагьдин къадир заз гьам рикӀел аламани. Ну, авай гаф лагьана хьуй, гьа фронтда чаз са вацра къене вири чирна. Артиллериядал зун наводчик я, заз наводкадин вири чирна. Авай гаф лагьана хьуй, вири садазни чизвай туш. Ну, основной вун кӀанзавай кӀвалахар вири чирна, зун фена вилик. Амай гадаярни заз гила мад ван атайвал, 150 кас учебкайра амайди, чирзавайбур. Гьеле-меле абур аниз ахъайнавай туш. Куь фикирдай яргъал давам жедани? Фикирар разныяр жеда, заз чидач валлагь. За гаф лугьуз жедач, зун са чӀехи туш, куьлуь туш. Авани куь жергейра хъсан къуллугъзава лагьана, гъетер гайибур? Эхь, авазва, йикъара чи командир полка атана награжденияр авунва основной контрактный гадайриз и чаз мобилизованныйриз грамотаяр хтана. Ну, чун вилик фенвай просто. Хтана, ну, гьеле-меле вручитнавач, ну, авайди зун, зи тӀварни гьа списокра авай заз чизва. Ну, гьевес хкажзава ман дуьз къуллугъун патахъай. За вуч лугьун, им, гьелбетда, ихьтин месэлада рахазни четин я яргъалди. Зун гъавурда акьазва, чна, заз чиз, ина авай чи диде-бубайриз ваз вуч лугьуз кӀанзаватӀа, лагьана кӀанзава. Сабур гун патахъай, ахьтин, гьакьван кичӀе жедай ахьтин кӀвалахар авачирдин патахъай. Вуч лугьуда, гьар диде-бубадин рикӀ тӀарзавайди исятда инсанар, чпин рухваяр, чпин стхаяр, гьана авалана. Сабур це. Сабур це, ахьтин телевизордани, атӀа интернетдани ана лугьузвай хьтин акьван чӀуру кӀвалахар ана авай туш. Зун хьана, заз акуна. Сабур це, вири хъсан жедайди я. Гьар садаз эхир кьил авайди. Хкведа вири сагъ-саламатдиз. Ватан хвена кӀанда, кьван тушни, ни вуч лагьайтӀани. Рагъ кӀидай патал квери сад хьиз ихьтин чӀуру гафаралди чи фикирар дегишариз алахънавайди ман, абур гьар йикъай виликни акатна, авайвал лагьайтӀа. ГьакӀ хьайила гьабуруз яб тагана, чи гьукуматдин кьиле авайбуру, чи кьушунрин кьиле авайбуру гьикӀ лугьузватӀа, гьадаз гьа къайдада хьана хьуй, гъалибни жеда фад. Заз квез сагъвал хьана кӀанзава. Ислягьвал, жезмай кьван фад алукӀрай. Чухсагъул, итим суьгьбетуна.